kecek urang, urang tu buya mudo je, hati-hati mangecek, ndak tahu awak jan. Jangan bicara sesuatu yang awak tidak tahu. Sebelum dilanjutkan, jangan lupa komen, like, subscribe, dan tekan lonceng untuk mendukung kanal ini bisa berkembang dan mengabarkan info-info inspiratif buat kita semua. Tanyo-tanyo tu nan dicarinyo angkatan muda kini tu itu. Itu nan dicarinyo, artinyo, secara logika itu, nan masuk akal, akal sehat tu kato siapo kan? Rocky Gerung. Itu baru. Ndak jadi urang dungu je lah, Cek, ya? Oh, betul. Akal sehat. Dan itu banyak, itulah sabananyo bangkalai niniak mamak. Tapi dek niniak mamak ko ndak tahu, ditanyonyo kamanakan. Banyak nan tanyo urang deh. Uji den nah. Nyo ndak, barada indak anti lah. Inyo ndak tahu. Iya, dia ndak tahu. Cubo tanyo pangulu dulu. Karena tu, makan ka jamba, ado kapalo jamba. Ayam sabalah, ikan sikua, randang sairang, dan sebagainya. Disilahkan makan je pepatah putih, tapi ndak boleh disentuh. Buat apa? Itu kan logis itu kan. Ndak boleh dipegang kalau melanggar adaik. Itu namonyo kapalo jamba. Kapalo jamba. Untuk apa dihidangkan kalau bukan untuk dimakan? Ya. Nah, itulah. Ndak tahu tu niniak mamak itu tu. Tapi jan tu kapalo jamba tu, jan makan. Boleh dimakan. Di lapau lah dulu. Ado VIP makan situ kan. Nasi je, ibo nasi. Wah, makan kito samo sakali. Iya, iya. Ado nasi sapiriang. Serius ndak tu ajakan itu? Kalau urang Namuah tahu iyo, inyo urang Selapau. Tapi itu kan baso-basi. Itulah ketinggiannyo, apa, etika awak, jan makan-makan sorang, kan itu. Jan sampai kalabihan. Dulu ado khatib di Padang, khutbahnyo dalam khatib Jumat. Raso urang Minang ko lah terlanjur dari dulu urang awak ko munafik. Katonyo, urang kan ndak buliah iko Jumaat batal kan, danga urang tu. Hanyo ado dalilnyo. Ado papatah Minang mangatokan, walaupun harimau dalam paruik tu, kambiang juo kalua. Perbedaan di dalam jo di lua tu, itulah manandakan urang munafik. Kalau harimau, yo harimau. Kalau kambiang, yo kambiang, manga lo kalau harimau di dalam, kambiang ka muko kan. Itu pura-pura. Nah, baru kalua tokohnyo. Kalau angko kalua kan dalam paruik angko ko, sajo bilari urang. Ah, nah, dalam. Cirik ndak? Kalua lah. Ndak tahu, kecek urang, urang tu buya mudo je, hati-hati mangecek, ndak tahu awak jan. Jangan bicara sesuatu yang awak tidak tahu. Tu mamasuakan kopiah kapalo tujuah jo Iyo, itulah, artinyo awak nan cari, tu ndak binaso, binaso. Bukan binaso tu lafaznya tu. Biaso ko bukan membiasakan, tapi memberikan hati-hati, kan. Biaso, cenderung bana manusia ko mangkari janji. Jankan awak lai, Adam bajanji jo Allah, jan makan buah khuldi. Ndak, yo, makan juo. Mungkin tu. Sedangkan Nabi boleh awak kan. Oleh karena itu, jan bajanji kalau ndak katapati. Jan maniti kalau ndak ka salamaik. Lewatan tangkarambia ko. Ndak. Ko nan ka lalu ko, bawa kontainer ko. Lai ka lewat ko. Ah, ko ndak bisa, jan barang-barang. Karena tingginyo urang dulu. Iya. Memberikan sinyal-sinyal pado awak. Ambo kadang-kadang kalau mamikia urang dulu ko, jeniusnyo. Kalau alah bisa karena biaso tu atau? Alah bisa tu kasih biso. Oh, biso. Biso. Jadi urang kalau lah biaso tu ndak, biso tu ndak makan dan gula lai. Alah tu kalah. Alah tu kalah. Kalah biso dek karano biaso. Kalah biso karano biaso. Bukan Iya, kalah bisa karano biaso. Iya, kalah biaso. Kalah biasa, kalah bisa. Karena biasa. Alah bisa karena biasa, ya. Yang samo kan tadanga kan itu, kan? Bisa, kan? Yang Minang ni biso. Kalah biso. Kalah biso dek Kalah biso dek biaso. Kalah. Kalah biso dek biaso. Dek biaso, dek kadang kebiasaan awak kan itu nan jadi penghalang. Samo awak mental awak kalau lah macam-macam dihina, anu ko, lah tabiaso, lah taraso kan. Sampai jumpa. Sampai di sini dulu jumpa kita kali ini, dan tetap dukung channel ini sehingga kami bisa memberikan informasi-informasi yang inspiratif untuk kita semua.